Jonathan Terang aphan Tarapung arat atum karchopon. Karbi Farmer Association amaiphu Avinash Ronghang aphan lapen Super Dancer 4 along kehaidun aphan karcho. Karbi Lo Charli Asong Dolamara aro atum pen Dolamara kachingthurji aphan kachesongpon. Hanjanglangso along 21st All Karbi Anglong Inter Sub Association Women Football Championship 2021 kepangchengpon. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir iklo, kardom. Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Sami Kabin Teronpi, non birta angton pen arjupon ik sinang. Phre niphai 25 arni Tarapung Kania Terang arong pathu aklam along Upper lapen Lower Tarapung PCC amaiphu Konchungbang lapen rong asar atum chetongdunsi Nilip MCC akimi Jonathan Terang aphan karchopon. Jonathan Terang alangli ke Tarapung ahavar asor, lasi Tarapung pen lapuson arpu chepalongdun thek ajok Tarapung arat atum aning cheparongpon rinti. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Dak havar kedo atum aphan choro parpiklo, lapen kachoro thu lahelo, ilitum asar District Congress Committee amaiphu, Sar Khorsing Engti, ex Minister of Assam, lapen dunmaiphu District Congress Committee along dunmaiphu ilitum kachinghon-ai, lapen ning kachethanai, Roton Engti akehai, alanglitum akanghon pen, alanglitum akangjinso pen, pini Tarapung pen neli thang kalidet seta Nilip ahavar kachariji aphan anghor nangkepi, lapen anparta me Nilip Mondol Congress Committee dunmaiphu pen chenglok kongchunbang lapen Nilip Mondol Congress Committee along kam klemrappet jirpo jirpi atum, lapen anparta Mohila Congress Committee meiphi lapen klemrappet ajirpi atum, lapen anparta me Nilip Youth Congress Committee meiphu lapen klemrappet jirpo jirpi atum an aphan, lapen Nilip ahavar kedo-an aphan neli choro parpiklo. Neli thang kali abang bonta me Nilip ahavar aphan lapuson Nilip Mondol Congress Committee ameiphu nangkepek lapen nangkepi apot neli kadokave District Congress lapen Block lapen Nilip Mondol Congress Committee kadokave aphan neli choro rapet lo, choro lo. Sir, ante neli ison alam arjulang, nangli la, nangli non ke langdamlo pulo tangte ilitum hako penta Tarapung ahavar mate AICC akai pen non BJP akai anta ilitum nangli son thakthak akopai keme abangphu avepinang sitame non abang ke ili langdamlo te Arnam ahirjume pensi ilitum nangli son thakthak arleng kethe ason kemandun long apot, lasi nanglitum Tarapung arat aphan kopine kethanji ason dolang ma? Neli mentuni penta ajir dingklui pen neli mang keman lahelo. Tarapung lake Karbi Anglong jongsi langdamlo lipung te dak 26 constituency angbong pen, Nilip angbong pen seta Tarapung helo kepaphinailo. Laso angbong pen mentuni apor ahut kopai keme long pen Tarapung ahavar aphan kachingthurji, isi arnam isi atovar nangthanji pu neli ning ba neli ning mathabom. Pini arni neli kachetheklong lahelo, Tarapung apharman, Tarapung ta isi arni kimi asonsi neli theklonglo. Si neli akarjap lake Tarapung arat lapen Borpung Tarapung ahavar kachingthurthe nai adim pen isi kapachingthurji aphan neli ning kematha lahelo. Lasi kevangjilang neli kadokave rat apharman si arjaplo, lapen labangso akarjap along kadokave rat atum aphan neli tovar cholanglo, alangtum bidi sore pen chenglok, lapen jakong horang pen chenglok, alanglitum ongdung nang-or nangchandun pen neli Tarapung Borpung aphan kapachingthurji aphan si neli arjap. Choro lo. Lapuson lo. Mane chehok lo. Lasi ladak pini ladak Kania Terang arong pu anchot kali. Dan dak Tarapung ahavar ke, Taraji ahavar ke ko-an pen un-e akai hapak ardungdung pi ardungdung pen itum bihet hak ako pensi kedo lo non an sarpi ru apor lo sitame. Asongtin pen ta vangbomlo, ha ADC akai pen ko-an un-e vangbom vangbom pen sitame ilitum ke thangta chinidunde pin la. Apotsi thangnat ason ta ilitum madu ta apak aphan sitame ison bak pajirlo pu ta avepin lang. Apotsi pini akelongdun ke Arnam ahirjume thepik lo ma pusi neli. chehoklo pu. Lasi pini apor lapu-an akelang me lapen lapu-an ilitum aphan Arnam ikangthur pen, Arnam ahirjume pen, Arnam ikangthur pen kemesen pen ilitum kelongdun apotsi ili kechehok parpiklo. Lasi neli lamthe ta lapu-an si ingtonkoklo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Indoor Stadium along pini Phre chiklo niphai 25 arni kangsam porphai 3 apor pen Nilip Democratic Front atum ahin pen patirpi ponsi Karbi Farmer Association amaiphu Avinash Ronghang lapen Super Dancer Season 4 along kechengsi anong-e kachepalongdun Florina Gogoi aphan karchopon. Laso karchopon amei along 24 plus Chief Convener Roton Terang, 24 plus Lamjai Sarpo Litson Rongphar, Nilip Karbi Rong Asar Amei amaiphu Bidu Bey, Nilip Karbi Farmer Association amaiphu Bikrom lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Nilip pen Joysing Terang, Karbi Anglong Abirta. Nelitum hoklo, Karbi akhei aphan isi kangting anat nangkejaplo non Team Karbi Anglong atum. Lasi nelitum kipu kangtung abang ke lalo, Team Karbi Anglong atum jongsi ahokpet akhei aphan klem thekthe, thekthe binonglo pulote alangtum hem doklimon, Karbi Anglong Autonomous Council kedong nami a-ot masi avelo alanglitum. Lasi nelitum kipu kangtung abang ke lalo, lapen rat aphan kachiningri kangtung ke lalo, itum ahokpet asongja, ahokpet akhei aphan kachinghon asongja, akhei longri aphan kachinghon asongja aphansi itum non kevangji apor ahut itum kepangthek nangji apor. Lasi kadokave aphan sitame neli nanglitum Karbi Anglong arat aphan, lapen nelitum arat aphan sitame neli kachiningri kangtung abang ke lalo, jasemet nelitum akhei lapen longri si pathe nangji, itum party le pathe nangji kali. Lasi kadokave aphan sitame dak pensi neli chiningrilo. Team Karbi Anglong atum aphan karju ta lalo, je alangtum jongsi ahokpet akhei aphan klem thekthelo pulote arpu pen sun lamon, lapen alanglitum akhei aphan kepavir akam abang keklem abang ington nang. Ante sir, nangliphan nang arjulang, nangli la kachesong pen nangli kekham khedun pen nangli hem kangsam chip beng nangkoklo, nangli hem kangsam dam nangkok lasi nangli bail pensi kejok ma, koson pensi nangli kejok labangso aputhak nangli thanji ma? Neliphan hem kangsam nangbeng chok pen ke neli ke ahokpet kamanghu asonsi dolo, athe ne kopisi klem chokche ma neli charju alamlo. Athe neliphan nangbeng chok aphi neliphan hadak mo pen pulo. Ahok he, ahok he alam do, alam si nephan nangpabonlo. Fabricated pulo, IPC, laso IPC nephan nangpabonlo. Laso nangpabondet pen neliphan ha district jail nangpo si nephan bi 30 so si nephan nangbilo hadak. Hadak nangbi ahut si neli Guwahati High Court pen neli bail pensi kevanglo. Neli case kejut kali. Neli akhei ajoine, longri ajoine neliphan jail nangthaplo, nening dukde. Seta rat nelong do, Karbi Anglong arat, neli arat, lapen angkangpi arat nephan nangchinghon do ajoine pini neliphan dak neli along labangso arni keme pen neliphan nangdeng apot alanglitum dak neli arat aphan, lapen ke India angkangpi along chethangpluk chapter 4 kiba hala Super Dancer labangso winner Florina Gogoi dak neliphan kevang apot sitame alanglitum aphan chorolo, lapen neli arat ke-ongdung pen pini labangso arni keme paman apot sitame alangtum aphan choro. Ante labangso nangli non kevangji labangso Karbi Anglong lapen Nilip ahavar aphan nangli isi nangli kemang pon kopi asonsi dolo, sir? Oh, jasemet kemang alam abang neli kedam non amat ke neli thangta comment un-elang, laso aputhak sitame chuhet ta neli ningjelo. Jasemet neli kheti keklem apharman, sai katiki atum apharman, sai katiki atum kachingthur apharman, asomar atum apharman, jasemet itum non scientifically kosonsi itum kheti keklem atum kosonsi kachingthurdun nangji ma, keklemdun nangji ma, halaso aphansi nelitum asong abang ke, Karbi Sai Chotiki Asong abangsi neli laso asongsi chepahemphu bon apotsi neli sai katiki atum aphansi non amat keklem bomlang. Kevangjilang kopine jongsi do pute nanglitum aphan ke neli nanglitum aphan nangpachiniji. Ahokpet jongsi nelitum akenang dokok pulote nanglitum aphan lasosi neli nangpachiniji. Choro, sir. Pini labangso amei aphan chongbong pidang long ide tahai po athe COVID-19 ajoine, corona keso kangdang kechak pidang labangso amei pini lapu menmen masi ingkoi nangkokpo, thana pen itum aphan permission pidetlo, thana pen itum aphan information ai pidetlo, non non labangso amei pidit nangpo pusi itum aphan information. amei lapu-ansi ring chelo. Karbi Lo Charli Asong Dolamara aro atum pen Dolamara kachingthurji aphan kachesong pon. Dolamara havar along prapjin pensi kachelangji aphan hem konglong mate ambulance pinangji lapen Bank College lapen Malasi High School aphan provisiolence nangji pusi kehang pon. Non kekhibom Duarbagori MAC Richard Tokbi pen Dolamara arat aphan kelang pon kepangkreve ajok ning kangsamse alam chepaklang pon. Laso kachesong pon along Karbi Lo Charli Asong Dolamara aro amaiphu lapen konchungbang atum pensi patirpi pon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Long live! KSA long live! Long live! Long live! KSA long live! Long live! Long live! No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! KSA long live! Long live! Long live! Dolamara along bank system ave tik tang netum chesong bomji ma? Chesong bomji, chesong bomji. Dolamara along bank ave tik tang netum chesong bomji ma? Chesong bomji, chesong bomji ma? Chesong bomji, chesong bomji. Pen konat ansi kedunlo? Deithor. Deithor andi? Ko-an akesung dolo ante nangli? Nelitum bhara kesung do, bus kedun sungpik. Kangchir kelak pen nelitum sungpik. Kangchir kelang-it kadokave penta kaita em aphan kopilo kipuji? Nelitum ladak Duar College nangkim ho. College nangkim ho, lasi nangchini lo. Choro lo. Lake nelitum personal agari mati lake, nelitum ambulance kali mati lake. Tame non ke personal agari si ambulance kepangchong nang. Dolamara arlo arat aphan asonsi nangkevidet non asorkar atum, BJP sorkar atum. Lasi lake chokche, lason ke nelitum Dolamara arlo along henlo. Duarbagori pen jongdam pulote Duarbagori along ke population ke-ongnei area along ke Dolamara henlo. Ladak ke more than 80% do population Dolamara arlo. La-an amonit ke-ong amuluk alongsi non puta 108 ave, ambulance ave pute kosonlo keso ke atum aphan keponpo. Tovar bank alongsi latum aphan ke achethe pavedet nang ma? An an akesung lo nelitum. Non puan ta laso aputhak nelitum aphan nangmatha pon vangvelang. Doctor Numal Momin ta chu election aphrang aphrang ta nangchechaklo, nelitum aphan Bolero ke nangtum aphan nangpilo, ambulance a-Bolero ke non akimi nang nangpidunpo pu. Sitame election alang jut-et aphrang jut-et ako non akimi alang non election new body alang non MLA ingni thu-et anta non puta ambulance ave. Lapen ako isi nelitum kachesong pon kangtung do. Je banking system Dolamara along non puta bank ave. Nelitum dak ekdom rong rat atum asapso vet la job card poisa kecholai damji aphan anta ma ekdom Borjuri an dam nangkok an. Dak pen Borjuri ke more than 15 kilometers ne do. Nelitum chijinsopik. Ahut pen ke latum akeng pensi dam nang. Ahut pen ke latum methang private agari si dun nang, bhara chopon nang se se se. Ahut pen ke bank along latum aling avedet pu pon nang chirui nangrup titi. Latum ke khorcha dam ke komatlo ke latum aduk kedo ke. Methang Karbi arat atum si aduk dolo pu. Athe poisa ke akejoi ke le, latum ke khorcha kali, amethang ke chepaduk avi pensi latum ke poisa kelong. Tame le ling avedet titi bank along ta. Non la 4G apor ahut, 5G apor ahut bank along ling avedet pute kosonlo. Sitame la chot kali. Hala job card poisa kecholai dam aphan ta latum arnisi chepamam nangset, chepamam nangset an an. Latum arnisi chepalos nangset an an. Athe pi apotlo pulote dak pen heloving, hadak arnisi atime nangkok. Lalu sini inghong dun nangji, lalu sini do dun nangji. Ha mo ahut pen lote poisa kecholai ahut lo pulote latum abang ke, apoisa abang ke avedet ta dokok, ahut ajak ke job card along poisa nangchethap thedet ti. Lapen akaprek kaprek atum ta poisa cholai dam nangji pulote hadak ansi dam nangji je Borjuri ansi dam nangji. Ladak Borjuri an ke 15 kilometer an do, lasi Karbi Anglong a CEM, EM, MP, MLA lapen nelitum kachinghon local MAC Richard Tokbi aphan ta dabi kurilo lapen ke Doctor Numal Momin aphan ta nelitum alangphan dabi kurilo je non prapjin pen la election aphrang aphrang, MAC election aphrang aphrang nelitum aphan banking system abang nelitum dorkar piklo, Dolamara arat atum sungpiklo, lasi la one banking system abang nelitum Dolamara arlo nangpipite pusi nelitum alangphan nelitum non pen nelitum pa-remind dunlo. Lapen ako isi dolang. Irregularities of teachers must be monitored by the authorities. Mane non dak Dolamara arlo chot kali, kaprek or Karbi Anglong. Phre niphai 20 arni Bokajan LA keparlo Hanjanglangso ahavar along 21st All Karbi Anglong Inter Sub Association Women Football Championship 2021 aningkan apharman kepathu pangchengpon. Balipathar Sport Association, HBSA, lapen Hanjanglangso Sport Association, HSA angbongsi pathupon. 21st All Karbi Anglong Inter Sub Association Women Football Championship 21 aningkan apharman kepathu padopon. Alohi aman pen EM Kache Rongpipi lapen Kadom Terangpi, Chairperson Social Welfare KAAC, Pankaj Teron, GS KASA, Pijush Kanti Das, Rajendra Rongpi, ex EM Kangthir Bey atum pen chenglok kaprek kaprek man kedo atum chetongdun. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Kepadopon organize KASA ahin pen so-arlo ingdeng 21 so-arlo kepathu kepadopon along nangchetongdunthu ilitum MAC Siba Ronghangpi akhaipi, lapen ladak nangchetongdun ilitum along KASA ahin pen General Secretary Pankaj Teron akehai pen chenglok alangli alangtum pathupon pamepo. Kerem kehai abangke dopo, lasi nanglitum kadokave pat. Hanjanglangso itu kiba na orange na. Orange ka. Bale blue na. Pini birta pu-an si kangton iklo, dome thakme, kardom.